Suav cov paj zoo nkauj kawg nkaus na, cov paj no mas kim tiag tiag na. Koj puas yuav tes ntawd? Cov tes liab liab ntawm koj na, ib tes ib tes ntawm koj los muag na. Nws tso kom zoo nkauj li koj tab sis mas koj yuav ces nws muag li mas ib tes ib tes no. Lawv txhos no ntau, yog cov no twb txhos no ntau qhov twg. Lawv txhos no txhos kom hais tias ib tsob ntoo no koj txhos no kom zoo nkauj xwb. Yog koj yuav ces lawv mam rho los mus xwb mas. Los tej zaum yeej muaj nyob hauv. Cov no siab siab os. Tes ntawd siab siab, cov no mas tsis hnyav. Cov liab no mas liab tau tshiab tshiab.